Yie mbuo Iu-Mienh Horngc Zaangc Nziouv Gorn fai Iu-Mienh Community Services funx benx yietc bouc jienv haic nyei sic dauh. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih dongh hungh jaa tong fienx nyei jauv yiem Centers for Disease Control and Prevention nyei tong fienx waac dauh, dorh daaih taan caux yietc zuangx zien hnamv nyei Iu-Mienh muoz, weic bun mbuo lomh nzoih hoqc hiuv yaac haih zorng-mbungh taux ih zanc dengh dengh cuotv daaih nyei baengc zingh. Yie mbuo Iu-Mienh Horngc Zaangc Nziouv Gorn jangx taux yaac oix bun yie mbuo nyei loz-yiemc Iu-Mienh, dongh longc yie mbuo nyei nziez weih tengx nyei buonc, caux yiem mbuo Iu-Mienh Horngc Zaangc nyei yietc zuangx Iu-Mienh, dongh maaih hnyangx-jeiv hlang nyei, haih duqv baengh orn yaac orn-zunh nyei yiem. Naaiv nyungc baengc jiez gorn butv cuotv se hnangv naaiv. Da'yietv, sin jorm, buoz-juangv. Da'nyeic, hnopv. Da'faam, tauv qiex zietc. Weic haih simv ndutv naaiv nyungc baengc tongx nyei jauv, da'yietv, oix zuqc nzaaux buoz-maac, an jienv saaboo fai hand soap, nomv longx nyei liuz longc wuom nzaaux 20 second. Da'nyeic, ndaangc meih nzaaux buoz maiv dungx muoqv meih nyei mien, m'zing, mba'zorng fai nzuih. Da'faam, hnopv fai ciuv nyei ziangh hoc meih zuqc longc zeiv mau buang jienv nzuih fai longc buoz torngv jienv nzuih caux mba'zorng. Da'feix, meih zuqc yiem leih go ganh laanh mienh fai ganh deix mienh, maiv dungx mingh yiem mienh camv nyei mbu'ndongx. Da'hmz, yiem dingc wuov biauv nor se gauh longx. Naaiv nyungc baengc haih gauh hoic duqv zuqc nyei mienh se da'yietv, maaih hnyangx-jeiv hlang nyei mienh. Da'nyeic, dongh sin zaangc hei maaih jienv baengc nyei mienh. Yie mbuo hnamv taux naaiv nyungc baengc yiem lauh ndaauv mingh nor, nzauh heix haih maaih naaiv deix sic daauh cuotv. Da'yietv, maaih nqemh mienh fingx nyei jauv. Da'nyeic, haih maaih zaqc nimc luv nyei jauv. Da'faam, haih maaih zoux doqc ganh laanh mienh yaac hoic ganh laanh mienh nyei jauv. Tov meih mbuo yietc zuangx zien hnamv nyei mienh muoz lomh nzoih goux longx ganh nyei buonv-sin oc. Laengz zingh.